le taux usuraire de l'astuce n'est jamais assez élevé. Je ne sais pas d'où je viens, mais je sais que je suis là à reverdir dans cette campagne toscane. Mes rossignols teints en argile chantaient les aubas de formation. J'ai les cheveux trop longs, comme des voiles de tonnier. Mes beaux cheveux qu'on m'a toujours taillés. Mes beaux cheveux longs dans ma tête. Dans la rue, on se retourne. Moi, je leur tire la langue. Oh, belle patte des fourrures. Chapeau du vent de ces matins. Inquiétude de la parure. Toile de soie vers lui, je rame. Je sais des paradis tranquilles où les anges n'ont pas de vin à boire. Mais des orages de raison, des violettes de reverdi. Je sais des paradis tragiques où les fauteuils d'orchestre n'ont pas de mémoire. Où les roses ne fleurissent que par osmose et encore. Où les passions sont d'un autre ordre, et les mirages d'une autre qualité et de la nuit pourtant venue. Je sais des paradis bordels où on me fait signe, où on se signe, où on me désigne pour la bonté des mains tendues et des bouches capitales, comme au petit matin. Je sais des paradis naturels, où le mauve tient lieu de drogue, où l'on peut passer du mauve à la frontière. Je sais des paradis câlins, avec un parc de deux jours, et des saints sans foi ni loi, sans feu ni eau, avec simplement une ceinture d'émigrants. J'émigrerai quelques jours vers vos pays cachés, et ne reviendrai plus. Regardez-moi, passant de rien, boum de luxe, fleurs incroyables. Regardez-moi, je suis un migratoire. Un migratoire. Je suis un vieux corbeau qui court après une charogne, comme un chien de course après l'heure. Je suis un vieux corbeau de la plaine. Où je vais m'englanon des trucs dégueulasses, de vieilles graines d'hommes qu'on a trop envoyées. Je suis un vieux corbeau qui croit après une corbeau. Je croisse comme on peut croisser quand on est un vieil oiseau de 57 piges. Je tiens que le désespoir des ordures est une incompétence biologique à pouvoir en sortir un jour ou l'autre, coûte que coûte. Quand la merde déborde, c'est encore de la mer. À ce moment-là, je connaissais une chanteuse. Vous la connaîtriez aussi. C'est facile. Une chanteuse qui a le derrière sur la vitre. Ça vaut la carte d'identité, non? Et puis, Madame Le Fond, taulière blonde, un peu grasse, un peu taulière à l'estrier de Moïse, où il y avait de tout, du Fernand, du Ferré, qui chantait au piano, avec son chien et ses grimaces, et son petit cachet. Dis donc, Léo, ça ne te gêne pas de gagner de l'argent avec tes idées? Non, ça ne me gênait pas non plus de n'en pas gagner avec mes idées. Toujours les mêmes, il y a quelques années. Vois-tu, la différence qu'il y a entre moi et Monsieur Ford ou Monsieur Fiat, c'est que Ford ou Fiat envoie des ouvriers dans des usines et qu'ils font de l'argent avec eux. Moi, j'envoie mes idées dans la rue et je fais de l'argent avec elles. Ça gêne, moi, non. Erreur. Madame Le Chose, un peu blonde, un peu... Je la regardais des fois, en chantant, juste en face de moi, qui n'en perdait pas une, qui n'en perdait pas une de ses fiches. Et le whisky tant... Et le gin fizz tant et tant... Et le citron pressé tant... Et mon citron pressé, la mère de choses un peu blonde, un peu grasse, toujours à l'heure, comme les vrais artistes, ceux qui travaillent, et comme ceux qui font travailler les artistes. Je faisais la salle, jamais les clients. Arkel, mon chien, venait me chercher après le flamenco de Paris. C'est tout ce que j'ai eu de vraiment espagnol à ce moment-là. Ce devait être un chien exilé. Je rentrais chaque avec le chien dans le désert Paris. Dans cette brume des garages où reste un peu le soir, après que les voitures soient passées, de cette odeur des temps modernes qui vous remonte du fond de votre carter, portant le deuil des foins brûlés. Je rentrais chaque dans le désert Paris. Les putains ne m'approchaient jamais. Elles savaient que j'étais un homme public. Elles, les filles publiques.
ça? On se prostitue? Ferré? Dans cette maison douce, écoutez l'eau de bruit. Dans cette cuisine un peu sale, avec sa crête. Je vivais à ce moment-là avec une femme, assez longue, avec aussi des problèmes de nuisance. D'attente au bout d'un téléphone qui ne sonnait jamais. Le téléphone, quand il sonne trop souvent, on s'arrange pour faire répondre. Comme il l'a ou un n'est pas. Les importuns ne croient jamais ainsi qu'ils nous importunent, qu'ils nous êtes tranquilles. On ne peut pas être plus sociabilisé, pas vrai. Et puis, les commissions, les dentistes, les droiteurs, mince. Quand on travaille, comme on veut, j'allais chercher les sous moi-même, toujours moins de 100 000 balles, caché, et vite un restaurant dans un bon quartier. Et puis on se remet sans tasse. Mon mari a toujours une petite amie. On est fidèle, parce que c'est l'usage, et les années sans tasse aussi. Les souvenirs, d'ailleurs, c'est du présent discutable. On est hier, toujours. Moi, je vivais demain. Et ça fabriquait les malentendus. Un artiste vit toujours demain, sinon il est fait pour l'usine. À l'usine, le présent c'est un cadeau quotidien incessant, fatigant, dégueulasse. On peut encore gédier. Alors, tu prends des dispositions particulières pour ne gueuler qu'en connaissance de cause. Et dans le silence au revenu, des retours à la maison. À la table de travail, devant la page blanche, l'artiste n'est pas là. Il vit là-bas, loin de tout, du téléphone, de sa compagne, de ses problèmes. La solitude est une affaire d'ordinateur. Moi, je me perforce, loin des imbéciles et du propos courant. On me hait, je m'en fous, je suis un autre mec. Voilà. Ni Dieu, ni maître, ni femme, ni rien, ni moi, ni eux, et basta. Il y a l'amour, peut-être. C'est une solution. Une solution à un problème qui reste un problème. Alors, rien. Une solution. Un problème. Par quoi commencer? On donne et on te prend. Celui qui prend a l'impression qu'il donne. Arrange-toi avec ça, si tu peux. Il y a derrière les yeux des gens d'une cité privée. Non, personne. Une cité avec tout le confort d'imagination possible. Les gens que tu vois chez toi sont d'abord chez eux. Ils ne te voient pas. Ils se singularisent dans l'immédiate et toujours constante défense de soi. Ils ont peur. Ils sont terribles, les gens. Ce que tu appelles tes amis, ce sont d'abord des gens remplis du moi qui les tient en laisse. L'homme est un cèdre, mais d'homme. Il part au centre du monde et le monde, c'est lui. Il transpire. Il a une queue, mais ne sourit pas avec, comme le chien. C'est tout. C'est trop. L'amitié, c'est comme le ciment armé. On ne sait pas comment ça vieillit. Aime les vieilles pierres. Elles ne transpirent pas. Ni Dieu, ni maître, ni femme, ni ami, ni rien, ni moi, ni eux. Basta! Et puis, fin 49. Drôle de marinier sur cette vénère de siffle. J'étais le pianiste et le chanteur. Cette écluse où ma galère échoua un soir entre barbarie et une inconnue longue, et deux romances à Goémon avec une guitare et un gitan égaré là, allez donc savoir, et ce taulier qui me lut carnet derrière son zoom, un zoom qu'il vous plantait là, sur le front, jamais en face, jamais dans votre zoom à vous, toujours un peu au-dessus, comme s'il regardait l'ineffable. C'est pas mal, un particulier qui suit du goulot, qui transpire de l'en dedans. Rien ne sort jamais. Un lavatory, quoi. Qui garde tout, qui transmet, qui assume sa condition de réceptacle. L'âme de certains individus m'empêchera toujours de croire tout à fait en Dieu. J'ai oublié son nom. Il y a une chance pour les mauvais souvenirs. Hé, hey, Ferré, vous, tu te rappelles? C'est moi, l'ordure. Issa, ordure.
sorcière. Je vous demande excuse, monsieur. Je ne connais quant à moi que des anges. Ni Dieu, ni maître, ni ange, ni rien. Et basta! Il faudra que je change le support. Écrire sur des champs de luzerne, sur des bifetons de Banque de France, des fous. Sur le ventre de certaines girls in magazine, en tournant la page, on pourra voir juste en dessous les girls. Ça se regarde ou ça s'invente. En dessous de 30 ans, c'est plus lisse. Et c'est des fois encore un peu mou. Après, ça se froisse. Et on les jette. Il faudra que je change de support. Le papier, il y en a marre. De ce papier exilo qui fait grincer et gémir les arbres que je porte en moi. Quand on s'y énerve, j'ai mal à la jambe, et à la littérature, quelle horreur la parlotte. Écrire partout, à l'envers de toi, sur ton cœur, sur ma loi, dans mon froc. Lorsque tu me regardes précisément, et que je te dis que je suis dingue de toi, pour te faire couler ton printemps, cours, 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 petite, n'oublie pas. Je n'oublie pas de te briser les ailes. J'essaie de mettre au haut mes ailes, mon job. Rien à glander tous les au club des métaphores. Il faut que ma plume feutrée, ma petite japonaise glissante et noire, soit certes d'une certaine rigueur de guenante. Le drapeau noir, c'est encore un drapeau. Il faudrait que je leur lance un manifeste de la méthode, quelque chose de concret, du style genre polyester qui aurait l'air de ne pas moisir dans les gothiques, et qui psalmodierait tranquillement des lamentations toc devant le mur des fédérés. Sur ma fenêtre, je pourrais mettre un vieux chiffon rouge, histoire de bien signifier mes origines. Des tambours aussi, et des crécelles à couvrir de leur criasserie. Les millions de chemins, Paris, Milan, New York, Enzo, Enzon, au large, en Terre-Calien, Paul d'Alpaga, fille ginisée au maxi, avec le clou dessinant les orages du Guevara, le Tché, crevé, crucifié, pourri déjà, même sur nos images. Que portraillez-vous, homme, s'il en reste, et venez vous chauffer au bain-marie de ma métaphore, celle qui appelle chat une amphore, et gouttière, un vieux thème cerveau croate, au large, où ne clouez-vous l'œil de rechange, et changez de basse-cour, filez vers les tramontanes d'Eros, puisez dans les accordéons des rythmiques plus sûres, vers les caniveaux, plongez-y la lune en maîtrisant, vous y verrez peut-être une gorge exquise. Quand je me regardais en ces temps au ras du trotte madame, l'œil, des fois, une image reflétée me donnait la solution du style. Ma méthode est simple. Mettez-vous à coucou, place de la Bastille, et prenez-vous pour un serpentaire. Vous verrez alors qu'il n'y a plus de métaphore possible quand on se dénature, quand on se désanalyse, quand on s'antitape, et qu'on s'insectise en mouche devenue. Pour prendre le quart dans un hôtel fameux où la masse est sanguine ou à bidon CD, vous pourrez sentir s'exhaler la couille et la vrombine et la gémine et la voir même prendre son pied à certaines désinences. Alors, vous aurez accompli la mutation que j'attends de vous, mouche verte des prairies du double, je vous ai créé. Je dirigeais alors des fantômes pour marcher. Dès que j'achetais dans des économas spécialisés en bizarrerie, en relativisme du tout venant, j'avais une carte qu'on me tamponnait à chaque coup. L'employé me disait, alors, ta biche verrait, vous en prenez pour être pognon. Un réverbère propre à décrypter les étymologies les plus perverses. Un chandelier en robe du soir. Un réveil la mort, des fois que l'oublierie de s'actualiser. Un calvaire, dernier modèle, pour tricoter de l'affection technicolore. Des ciseaux pour tailler dans le vif du sujet, même si le sujet ne colle pas à la syntaxe. Des hôtels barbelés au travers desquels je pisserai quand même. Des mômes à comètes et à cendriers portables, histoire d'être confortable au risque de payer de leur vie. Des vies punies de vide et de tambours voilés, frappant tout doux ta résurrection journalière. Quand je dors, je suis mort sans bière, uniquement. Je lis des sons particuliers quand l'autre fille sanglote doucement, les bras tendus vers la neuvième. Les épices ont toujours brûlé le charme. J'ai du slave qui se balade quelque part entre pour le jactance. La mer chez moi, dans la rue,
Cela m'était facile. Je l'appelais. Elle arrivait. Le flot, bouillonnant, au rez-de-chaussée. Cette glace me posait. Cet immeuble, cette mouvance, cette procédure mouillée me fait comme un rat. Sa cadence me dit de rester dans le clan, à manchonner les reverdures, sous les neiges de ce printemps à faire froid bonne mesure. Et que ferais-je, mon Dieu, sinon du pur verre de peine, sinon de l'abstrait à mes yeux, comme lorsque je rentre en scène, sous les casseroles de toc, sous les perroquets, sous les caches, avec du monde plein le froc et la bilouche, sous les taches, la mémoire et la mer. Ton corps est comme un vase clos, et pressant parfois une jarre, comme englouti en fondaison, et qui attend des nageurs rares, des bijoux, ton blé, ton vouloir, le plan des fins. Les choux qui viennent te voir au fond des mers, quand tu les pries, mon organe qui fait ta voix, mon par-dessus sur ta bouche. La femme, pour que tu crois que je suis là, quand tu me quittes, la démoire et la mer, cette mer crève, cynique, sur toi tranquille comme ça. Ce drame mouvant, comme un outrage de la nature, quand j'y plonge de mémoire, je m'y perds, et moi, et mon courage, et ma passion, et ma musique. Le vent y aidant, ne peut bien se tenir, il se prosterne. Ce vent fine des bises, des frayures. 68. 68. 68. Noblesse du calendrier. Je ne vais tout de même pas te raconter comment et pourquoi j'écris des chansons, non. C'est comme ça. Ma main sur le clavier de mon piano est reliée à un fil et ça marche. Je suis dicté. J'ai un magnétophone dans le désespoir qui me tourne et qui tourne et qui tourne et qui n'arrête pas. Alors, je copie cette voix qui m'arrive de là-bas. Je le sais, qui m'arrive, en tout cas. Et je la reconnais chaque fois. Ça fait comme un déclic et ça se déclenche. Je suis le porte-parole d'un monde perdu, présente-moi, d'un monde auquel vous n'avez pas entré, parce que si tu entres dans ce monde, tu perds et deviens inédit, ton foie, tes poumons, ton sexe, tout ça est à toi, ta tête, non, si tu es fou, alors viens dans mes bras, je t'aime, 68, 68, 68, 68, il y a des chiffres qui me font mal à mon dicteur, 68, il s'en fout mon dicteur, il le connaît ce chiffre, il l'a fait, comme on fait une partie de cartes. Les cartes, aujourd'hui, sont mêlées. Il n'y a plus rien qu'une certaine forme de dictature sentimentale qui vous arrange et vous endort pendant que les autres veillent. Vous êtes vraiment des cons et des malheureux. Ou bien alors, rêve, paysan, rêve et passe de l'autre côté de la rue avec tes dieux, avec tes maîtres, avec tes pantoufles et tes clopes. 68, 68, 68, 68, madame Misère. Misère, c'est une longue machine. Il n'avait que trois pattes. Ton style, c'est ton cul erré. Quand il a du style, ça ne dure pas longtemps. Un cul, ça ne se met pas au musée des offices. Un cul, ça se renfrogne. Et ça se cache un jour ou l'autre. Plutôt un jour que l'autre. Quelle connerie. Ni Dieu, ni maître, ni toi, ni eux, ni cul, ni rien. 68, 73, dans le top. Je suis de notre monde. Et tu le savais bien, mon toi, qui tentait tant de regarder. Il m'apporte le fait d'un instant de malheur. Je drisse tout à coup avec ma peine en l'air. Vas-y, petit, les oiseaux s'en vont de côté, c'est d'hiver. 68, 73, non-stop. La vie d'artiste. C'est dur de ne pas être un. Il y avait vraiment tout. Ça a commencé pour rien. On tombe, on rit des écoles et à l'amour. Understand? Les drapeaux noirs et les ameufs. Il était 68 et puis les ameufs. Les purées de Nanterre et la purée des anges. Tu m'envoies ta purée, je signe dès ce jour avec mon double crème. Je vivais dans l'ardeur de notre connerie, la très haute, la très grande. Et je suis seul ce soir devant le ciel brouillé, non-stop, avec des boules dans ma tête. C'est difficile à raconter ce genre de bulles, même pas au neuro. Vous n'avez rien compris, ni toi, ni le vieux, ni rien. Understand? Quand je pense à vous, comme à une épure de chantoune. Cette soie, je la pressens toujours
comme un destin pavé. Vous est-il cette intelligence sûre et qui se connaît bien et qui drague la nuit les grands auteurs pour être sûr d'être orthodoxe? Les mains, ah, les mains, ça me fait peur, ces mains tendues et renfrognées et biaiseuses. Vous aviez les mains gercées de rancœur, de cette rancœur qu'on promène tranquillement sans rien devoir à personne, avec ses fautes de parole et de syntaxe qui me sont devenues insupportables. Et puis, cette culture qui débordait de vos calepins. Oublie donc, camarade, oublie les soirs épais comme l'encre de Chine. Oublie les yeux terminés par le regard là-bas, derrière toi, peinardement, dans les horribles banlieues où tout est bien, où l'avenir est au pointé, pointeur. Arrache-toi doucement à la musique d'acier de ce Paris qui vous manque. Dès que vous le déjugez, vous n'êtes que des Parisiens, des Parisiens. 68, 73, non-stop. Le grand drame des populations s'avance toujours. Vous ne pouvez pas être seul. Je l'ai dit, je l'ai écrit, je le redis, je le réécris. Maintenant, je fais gaffe. Je paie des gens pour les besoins élémentaires et ne mange plus avec eux. J'ai gardé ma première facture de restaurant où j'ai mangé tout seul cet été. Je l'ai mis sous l'air et la montre à mon fils, qui a 3 ans et 3 mois. Je la lui montre tous les jours. C'est la gravure de mon 68 à moi. On a les 68 qu'on peut. Quand les gens se mettent à avoir une comptabilité derrière les yeux, ils deviennent des comptables. Qu'est-ce que je fais ici, à cette heure, attendant je ne sais quel seul Atef, me rendant une voix, quelque part, quelque chose de fraternel, d'insoumis, de propre, de comme ça pour le plaisir, de rien, de larmes j'en ai trop envie. De quoi on veut, penses-tu, le silence. Ne tient qu'un petit vaisseau dans le cerveau qui peut déconner à n'importe quel moment. Quand tu fais l'amour, quand tu divagues, quand tu t'emmerdes, quand tu te demandes pourquoi tu t'emmerdes. Il faudra que je prenne un jour quelques distances et dire à qui voudra monstre de pensée et de vie et de mort. Et je m'en montrerai doucement du fond de l'an 10 000. Je suis le vieux Carter d'une Hispano-Suisse. Une première femme, 6 ans de collage administratif. Une deuxième femme, 18 ans de collage administratif. Elles ne me voient plus que publiquement. Elles savent, elles me connaissent. Moi, je ne les vois plus publiquement. Si je les rencontre, alors, guérir, ça s'apprend petit à petit. La vieillesse, c'est une façon de coup de poing dans la gueule. Au-dessus de 30 ans, allez, allez vous faire foutre. Moi, j'ai 100 000 ans. C'est pas pareil. Je suis un mort à l'instance et je vous regarde. On se demande ce qu'on fout à se multiplier par 2, 2 cœurs, 2 fois, 4 heures. Je suis seul et je pisse quand même. Le couple, voilà l'ennemi. Je t'aimais bien, tu sais. Les souvenirs sont à quelque négatif. La mémoire négative, c'est une façon de se rappeler à l'envers. C'est plus comme. Les ombres passent, un peu grisées. On pense à des gravures pleines de boutures, sans grand talent qui dépasse de l'encre rapportée. Les souvenirs n'ont pas de talent. Ils les jettent dans un coin du cerveau. Un amas cellulaire qui s'en vient et qui perd sa charge, comme une batterie. La matrice nourricière, il y a urgence. Le piment, le vrai, c'est celui qu'on rajoute. Une femme inventée ne laissera jamais. Il faut tout le temps changer. L'invention permanente, tous les dentelles, le savoir tout en dedans du dedans. L'érotisme, c'est vraiment dans la tête. Et puis, pas tellement que ça. Une jupe, un pli de hasard, et le reste. Les collants, c'est de la pure imprécation. J'ai besoin de les arracher, ces cuirasses fileuses. La femme en collant peut partir à la guerre, comme au Moyen-Âge. Quelle horreur! Quelle défense d'entrer dans le jardin avec des feuilles! Ou un train d'enfant.
père a une pété maximum de fleuve, une pété tout encerclée d'hydersoum, et pas moyen de lui griffer la chatte. C'est vraiment dégueulasse, la moralité publique. L'enfer, une façon de voir et de se laisser voyant. Ni Dieu, ni maître, ni Eros, ni Colin. Et là, oui, et là, avec un peu de cette blancheur qui tend à une géométrie particulière, un peu de cette blancheur des fois tirée vers le malheur et puis l'angoisse du déjà vu, du déjà pris. Je sais de toute éternité que tu n'es pas à moi. Rien n'est à moi que l'illusion et encore. Je l'invente tellement, cette illusion. Quand je la rencontre, l'illusion, elle m'est déjà ancienne et chiffrée. Salut, ma petite cœur. Salut. Mes illusions, je les arrange. Quand je n'ai pas envie de leur parler, de leur dire qu'elles ne sont là parce que c'est d'usage, elles deviennent mes souvenirs contrôlés. Le moulin de pêche, le papier, l'odeur, ce type en paqueteur, cette machine à pointer en bas, ce soleil de Mars, et cette brume en préface à la belle journée se préparant, ce fardant de nuages discrets et prometteurs de belles coulées de ciel dans ce bleu d'aventure, et changeant comme change ta vie à chaque instant, à chaque millième de seconde, toi, vieillissant au fil de moi, maintenant que je pense à toi, t'écrivant, te dictant, t'improvisant aussi, comme une musique de messe noire, ce péage avec ce mec ou moi qui sont fous, carreaux d'un macadam déroutant, honteur du trouble et de l'ennui, ces accidents abstraits que je m'invente au hasard des 150 à l'heure, ce retour dans le bleu et cette façon de ne pas être dans le siècle tout en y roulant, cette descente vers les chiens et leurs paroles rassemblées, cette pintade mise en route, une fureur de cuisinier sentant mouiller la casserole et s'attacher à un désespoir ailé, à des oiseaux traqués dans des caisses avides, et tout ce néant de la merde qui monte à mes babines, ce code pénal particulier qu'on devrait pouvoir lire en petites notes, en bas de page du livre des recettes, cette soirée après les autres, cette machine qui tente et tente d'accélérer, ces cris perdus quelque part, et que je n'entends pas, et qui recoupent un cœur saignant, une pain de seigle qui s'éternise sous la dent dure du couteau aussi, aux choses manufacturées qui souffrent à travers celui qui les a imaginées, et ces choses qui souffrent dans l'idée de celui qui les regarde, ce piano, ma maison ancienne, anciennement la mienne, et cette humide honte, des touches qui s'étaient décollées et des larmes qui me venaient d'un chacun de Zerne, de Debussy aussi. Cette horrible aventure qui a désossé mon piano en attendant qu'on me le coupe en deux pour en avoir son dû, la moitié. Mais la moitié de la musique, la moitié de ma tête, la moitié du sentiment banni, civil, distribué en bande dessinée aux imbéciles inadaptés, ce parfum de la nuit que mon piano cette passion passionnée pour ce qui se passe autour de moi, les loups promis, les bouffis, les araignées dessinées avec leurs toiles sur ce gadget délire avec son cadavre d'un air en mer et qui s'allume, cette envie de passer vite, très vite, et puis quand même m'attarder sur le vestiaire de ma vie, la source et le cloaque, ça dépend du contexte. Les chiens, c'est comme les gens, avec un os, ça grogne. Ni Dieu, ni maître, ni bestiaire, ni gens, ni os. La solitude est une configuration particulière du mec. Une large tache d'ombre pour un soleil littéraire. La solitude, c'est encore de l'imagination. C'est le bruit d'une machine à écrire. J'aimerais autant écrire sur des oiseaux chantant dans les matins d'hiver. J'ai rendez-vous avec les fantômes de la merde. Les jours de fête, je les maudis. Cette façon de sucre d'orge donnée à sucer aux pauvres gens et qui sont d'accord avec ça. Et on retournera lundi pointé. Je vois des oranges dans ce ciel d'hiver à peine tombé. Le soleil, quand ça se lève, ça ne fait même pas de bruit en descendant de son lit. Ça ne va pas à son bureau ni traîner faubourg Saint-Honoré. Et quand ça y traîne, dans le faubourg, tout le monde s'en rengorge. Tu parles. Ni rien de ces choses banales que les hommes font, qu'ils soient de la haute ou qu'ils croupissent dans le statica. Le soleil, quand ça se lève, ça fait drôlement chier les gens qui se couchent tôt le matin.
Quant à ceux qui se lèvent, ils portent leur soleil avec eux, dans leur transistor. Le chien dort sous ma machine à écrire. Son soleil, c'est moi. Son soleil ne se couche jamais. Alors, il ne dort que d'un œil. C'est pour ça que les loups crient à la lune. Ils se trompent de jour. Les plantes, les putes, les voitures. Cette voiture aussi qui débordait, c'était terrible. Qu'est-ce qu'on riait. Et je rêve aujourd'hui d'une voiture monoplace. Et ce bois de chauffage qui s'est gelé d'état d'hiver en attendant mon incendie. Je vous apporterai des animaux sauvés, l'innocence leur dégoulinant des babines ou de leurs yeux. Je mangerai avec eux de tout, de rien. Je boirai avec eux le coup de laitier et puis partirai seul vers un pays barré aux importuns, presque tous. Je suis un oiseau de la nuit qui mange des souris. Je suis un bateau éventré par un hibou brigue. Je suis un pétrolier pétroleur de Guirlande et de marée plutôt noire, comme mes habits, et un peu rouge aussi, comme mon cœur. J'aime la multitude, les chiens, les hiboux, les horreurs, la multitude, les chiens, les hiboux, les horreurs. 68, 73, non stop. Dans la cité, il y a la fête. Allez-y, je t'invite à y boire. À mon malheur, à mes cheveux, à mes parents, à mes avions hiboux. Comme en 747. En 747, je vous le dis, tous ces rampants iront brouter du fil-coutil, des ténèbres et du sang mijoté dans des endroits particuliers, dans des endroits comme à la gauche du sacripant dont vous avez décidé que je sois le souteneur patenté, indécis, frivole et centenaire. Les comptes à rendre ne sont jamais à prendre. Je vous rendais compte que je n'ai jamais eu, que vous m'avez compté dûment, précisément. Les équations sur le grand 8 de der, ça me fait bien rigoler. Cette chanson qui tant et tant me désespère et que je ne vous chanterai jamais. Je n'ai plus de voix. Plus. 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 68, 73. Non-stop. Comme un voilier. Dans le descend vers le sud, en autoroute, et des voiliers roulants. Foutez-moi en 20 litres, camarades. Je descends à l'approche banlieue, celle qui se défait vers le 15e, Yuti. Cette banlieue de mes défaites et de votre vertu. Allez-y, le sang n'est plus de l'homme, le sang des réverbères rougissants, dans les aciers de cet orni où je m'envole vers où domine. Je sais des vagabonds pleins de sourds et qui sonnent dans les soirs tristes de Paris. Quand je m'envole, et quand tu assassines ce petit enfant, cet enfant du malheur auquel je fais des signes, et puis qui me regarde, me mirant dans l'eau verte de ses yeux. Ah, la passion des pierres obscures sur les boulevards, quand nous allions vers les mirages et les pistes de carême, je suis perhaps, perhaps, peut-être, maga, et toi, et lui, et vous. Elles ont toutes une cicatrice qu'il faut laisser. Elles ont toutes un entre-deux sur lequel je dégueule. Partons, partons, 68, cette marée rouge est moirée, le 10, comme un chiffre soumis, le 10 du mois de mai de cet an de 68, non-stop, au carrefour t'es dingue, et je poursuis une comète, non-stop. Oh, la tendresse de ces soirs inventés, de ces soirs sans heure, sans compagne, dans le siècle un peu puant d'étoiles, non-stop sur une bulle, comme une idée poignante. J'ai l'invention qu'il faut pour me tirer de vos outrages, l'outrage le plus absolu, et cette poignée de main avec dans l'idée une potence et le sourire. Le sourire, camarade, le sourire, c'est de la peur comptée d'avance. Le sourire, c'est une préscience putrefonde. C'est un peu la tendresse des insoumis. Ce sourire, qu'est-ce que le sourire dedans de la tête, comme une ride intelligente. Quand les rides, ça se met à être intelligent, c'est ce qui fait le monde clos. Ni Dieu, ni maître, ni code, ni quoi. Pas vrai, maître? Thank you.
lève de ce prêtre.